Ka jeuet ureuëng teuka tuha-tuha ka seumaken teuga geuibadat. Pakon ngon ka hana lé. Imeungon pih han item lé lé ureuëng. Ha? Ngon ka hana lé, sapeue hana lé. Ka keuh geuibadat-ibadat keudroe, jadi seumaken hawa laju-laju. Karena dia ka seumaken sehat, seumaken le taibadat kan tuboh seumaken sehat rohaniah. Teuh seumaken sehat nyan seumaken imita laju-laju jih keubaikan. Di antara faedah nyang keudua, seulamat deungon sabab tanyoe meuneurasingkan diri daripada maksiat nyang biasa teujadi maksiat nyan gara-gara beucampur baur deungon makhluk. Asai ka meusapat, ka maksiat biasa. Asai ka meusapat, ka berdosa. Dit that ureuëng geumeusapat-sapat untuk keubaikan. Dit. Nyang lagée nyoe meunyoe na meusapat, jak tuntut iéleumé. Sapat mandum deungoe, nyang pih sijeuem teuh ka hék pada deungoe. Ha? Pici keu meusapat, lheueh beuet meurumpok meupat sijeuem treuk. Lheueh beuet poh sideungoe sa. Ha? Dang-dang woe lé, dan na ureuëng jak cok, meurumpok lé meupat, ureuëng-ureuëng hana jak. Ha? Meurumpok meupat, ureuëng hana jak. Sadu. Ha? Ha. Jadi, tameusapat singoh sijeuem, tameupat treb bahaya udeb nyan. Pih hana teupeue nyang racun. Amalan nyan lagée ubat bagi geutanyoe. Ha? Asai le tajieb ubat, sehat tanyoe. Meunyoe le tapeubuet keujahatan, ka keuh lé nyoe le parasit. Lam tuboh nyoe le parasit, le kanker macam. Manalah hana soe pareksa até, meunyoe tapareksa até maséng-maséng nyan, ha, geuthat jai kanker tumor di dalam. Ha? Ya, hana soe jak cek meusidroe, teutabeuet lagée nyoe baru tacek aproe teungoh, 40 thon ka iduek kanker kronis. Ha? 40 thon nyang ka iduek. Jadi nyang keu nyan, jadi makanya teumasuk na fadilah. Ka jeuet ureuëng teuka tuha-tuha ka seumaken teuga geuibadat. Pakon ngon ka hana lé. Imeungon pih han item lé lé ureuëng. Ha? Ha. Ngon ka hana lé, sapeue hana lé. Ka keuh geuibadat-ibadat keudroe, jadi seumaken hawa laju-laju. Karena dia ka seumaken sehat, seumaken le taibadat kan tuboh seumaken sehat rohaniah. Teuh seumaken sehat nyan seumaken imita laju-laju jih keubaikan. Nah, nyang hana lalu, alhamdulillah. Lalu na nyang lalu sampai habéh umu. Hana piôh-piôh. Ha? Bak jalan habéh umu. Ha? Teungoh lam tugaih, teungoh lam keugiatan. Nyang padahai lé peumeurintah ka geupeugah nyan, umu 50 sekian pensiun. Nyan nanti pensiun. Bék nyoe pensiun tamah tugaih lah. Pensiun, pensiun, tapi buet dua kali. Jadi, nyan keuban. Jadi, meunyoe geutanyoe ta-uzlah daripada maksiat, daripada manusia, seulamat daripada, yaitu maksiat.